بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أقسم بوليال عشر. والصلاة والسلام على من علمنا أن هذه الأيام العشر المبارك أفضل الأيام عند الله سبحانه وتعالى. أما بعد، الآن سندعو الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا خير هذه الأيام العشر التي بدأناها في هذه الليلة المباركة. Mes frères et sœurs, que je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Handani, on remercie Allah subhanahu wa ta'ala, raha redja omba dua, ratowa fatiha pvanu, radjipvaha sontsi pia, nous et nos enfants, et la famille, les parents, ili ritowe fatiha ridjipvahe, pvo rilo na mo, rawaswili ze ntsihu 10 nyitukufu Mnyezi Mungu yaziswifu oharimwa Qur'an. Hayizo handani sontsi pia narambe alhamdulillah, qulu alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Parce que on est en vie jusqu'à on arrive les 10 meilleurs jours dans ce bas monde. Alhamdulillah, alhamdulillah. قولوا الحمد لله أولا، وقولوا الحمد لله آخرا. Narambe alhamdulillahi, pvo rilo na mo, rawaswili ze ntsihu 10 nyitukufu Mnyezi Mungu yaziswifu oharimwa Qur'ani, yariyeha rilo na santé, rashinda rawaswili ze ntsihu 10 zinu, rangu ndo mdjiyo wahe magharibi, risa rindjiye masihu ya mwando yahe ze 10 meilleurs jours dans ce bas monde. Hayizo, raha redja ndjiye oharimwa ye fatiha ridjo kahitowa apvasa yinu, ikao ngarambiyawo eyariumba, Allah subhanahu wa ta'ala, Mnyezi Mungu ngarimwambiyawo yariumba ukana, ya Allahu, يا من أقسمت بهذه الأيام العشر, yewe Allah, ikao wende walapva, tu as juré dans le Coran, hulapva heze ntsihu nyitukufu 10 zinu, harimwa Qur'ani hwamba وليال عشر. Ya Allah, ikao wende walapva heze ntsihu zinu ho utukufu wahazo. أدخلها علينا سالمين غانمين بالصحة والعافية والبركة والرزق والصحة والخير والستر وقضاء الحوائج وتفريج الكربات. Djaaliya ze ntsihu 10 zinu ikaye zisa zindjiya rangu nde masihu ya leo, udjaaliye ke zidja zike mifunguo ya kheri nasi. Djaaliye ke ze 10 jours zinu zidja zikaye mifunguo ya kheri nasi, mifunguo ya mariziki mendji ya halali, unono, wana, mayesha, hazi, sitara, haja zahatru urinikezo, utowe ze tabu, urinike za kheri. Djaaliya ikaye ya Rabbal Alamina, djaaliya ikaye ze ntsihu 10 zinu ikao huzivumbuwa harimwa Qur'ani. Djaaliye ke pvanu zikahudja zidje zirihose zembi, zirihose ze tabu, zirihose ze tabu, zirihose ze mbwade, zirihose ze maradhi. Djaaliya ike ze ntsihu 10 zinu ikao risa rizandisa rangu nde magharibi ya leo, risa randisa rangu nde magharibi ya usiku wa leo, rindjiye oharimwa e masihu ya mwando yahe ze 10 meilleurs jours. Ya Allah, يا من أقسمت وليال عشر، يا من أقسمت وليال عشر، يا من أقسمت وليال عشر. Yewe Allah, ikao hulapva heze ntsihu 10 zinu, اجعلها، اجعلها لنا سالمين غانمين بالصحة والعافية والرزق والصحة والستر والمغفرة والرحمة يا الله. Djaaliye ke ze ntsihu 10 zinu zidja zikaye mifunguo ya kheri nasi, zidja zikaye babul baraka, zidja zikaye babul baraka ya haina ulo na tabu zilawe ze ntsihu 10 zinu, haina ulo mwade udjaaliye ka ze ntsihu 10 zinu zibaliya wo unono, شفاء عاجلا, unono wa haraka, غير آجل, sha utsike hule mwanadamu harimwasi ulo mwade, hayenshi ha souffre ha maradhi na tabu za diabète, za kanseri, za AVC, za tabu ya dingo, ya mba, ya mwili, ya hitswa, ya mbani, ya fibrome, ya kyste, ya mbwade za mazetwani, mbwade za masahiri, mbwade za lagini, mbwade za blocage, mbwade. Utsidjaaliye ze mbwade izo zirenge muda mwindji, sha djaaliye ke pvanu hukaupveha wo unono, walo wawade wadje wapvone, عاجلا غير آجل. Udjaaliye kana hukaupveha wo unono, wandru wadje wahundre o unono, يا رب العالمين. Ya Allahu, udjaaliye ike ze ntsihu 10, udje urihose e madhambi yahatru, urisamihi e madhambi yahatru, ze ntsihu 10 zinu, Mtrume Muhammadin صلى الله عليه وسلم yarambiya ukana أفضل الأيام عند الله, nde ze ntsihu nyitukufu ho usoni mwaho, na haina ndjema mwanadamu yadjo ufanya, basi kapvatsi usiku udjo udjibiwa nizo zaidi plus idjo utrendeya ze ntsihu 10 zinu. Hayizo ngaruhimidiyao pvo rilo na mura waswili ze ntsihu 10 zinu, rasa randjiya, riviveo, rienshiyo harumwa zila 10 jours. Ngaruhimidiyao, ridjo usiku wa leo ridje ritowe fatiha pvanu, ikaye babul khairi, babul baraka, milango ya kheri, na unono, na mariziki. Haina ulo na besoin ya hundre mapapier, reka nationalité, haina nationalité yandzao. Reka séjour, haina séjour yandzao. Reka récépissé, haina récépissé yandzao. Reka makartasi ya PACS, au PACS, au PACT, reka nde haina qualité, reka extrait, reka séjour, reka visa, reka makartasi ya hazi, reka makartasi ya uyenshi, reka makartasi ya uhayati, reka ya ndola, reka ya haina mndru ulo na besoin ya mapapier, haina kartasi ya itsahao, umnike yo ze ntsihu 10 zinu, udjaaliye ka inu nde mariziki. Ukaupveha ye babul baraka ne babul khairi idungane ne ze ntsihu 10 zinu, na haina wandzo ya hundre hazi, udjaaliye ka ze ntsihu 10 zinu zibaliya e milango ya kheri, haina mndru yapvo ya hundre e hazi iyo يا رب العالمين, ikao ndo ya yandzao. Haina utsaho hazi udjaaliye kana usaho mninka, ye kabuli ze ntsihu 10 zinu ukaupvehe mndru wadja hundre haraka, sha ye mapesa tsangamiye, sha uyatiye baraka, yafanye ndjema za baraka, za ushinda yangaliye maesha yahe ne fami no wana ne ze djamaa. يا رب العالمين, udjaaliye ze ntsihu zinu ike pvanu hupveha ye babul khairi, yaho wandzao walolwa, watsona wandru waume, reka waparo lolwa, reka kwadja paro lolwa, idjaaliye ke pvanu inu babul khairi. Rangu nde masihu ya leo yanu rasa randjiya uku wa leo unu rasa randisa ze ntsihu nyitukufu. أيام العشر، أيام العشر وليال عشر وليال عشر وليال عشر. Ze ntsihu 10 wazivumbuo harimwa Qur'ani. Ya Rabbi, djaaliye ke pvanu zisa zidja. Haina wandzo ya hundre mndrumme, udjaaliye ke pvanu hasa ngudjo ya hundre ye mndrumme haraka, mndrumme Isilamu, wa sitara, wa baraka, mariziki, mwishiliano, wa sitara, wadjo handzana wandze ze fami يا رب العالمين, udjaaliye ya Allahu, ya Allahu, haina ulo na tabu za maesha, za uhayati, ike humtolea ze tabu izo ze ntsihu zinu humtoleye zo, ya Rabbi, haina ulo na besoin yafanye msafara udjaaliye, ze ntsihu 10 zinu umbuliye za kheri msafara wahe ukiri, ya wasuli wandzo yende, wandzo ya hundre examen, udjaaliye ya hundre examen, ye wandzo ya hundre maesha, wende udjuwo sontsi piya haina mndru pvanu, ye ulo na umani na mwananya, ye mndrumme, mndrumshe, o wana, ze fami, wamanao. Mwenyezi Mungu utowe ze nyimani izo ze ntsihu 10 zinu, upvehe za kheri, upvehe za baraka, mwishiliano. Ye ulo na wana wadunga bange na mvinyo na twabiya mbi na maesha madziro ya bange na gurupu mbi. Udjeleka ze ntsukume zinu zidja zilekeze owana wawo, ziwatowe owana wawo harimwa twabiya mbi. Ya Allahu, ya Allahu, djeliye ukana ze ntsukume zinu zidja zilekeze owana, haina utsuswali yandiso swali, ya izingare ndro swala, ya uvuro bange ya lirentsi, e ya pote ya dunga gurupu mbi za utowa roho na bange na mvinyo ya zitawe. Ye ulo na mdrumme hau wana wadunga twabiya mbi, waredjeze imani, wadunze ndziya ndjema, wahifadhi ya Rabbal Alamina. Ye ulo na wana wandjiya udjufumo wangamiya ze akili, watsingwenda malapitali ha udjufumo, reka wandja udjufumo ha imitihani yahaho, reka bange, reka fikira mbi, Mnyezi Mungu watowe o udjufumo uwo, waredjeze ze akili zahawo ya Rabbal Alamina. Haina utsuza ya udjele ya zaye, umtole ze tabu za mzilili yatsi zaye, reka nde mwana mme, reka nde mwana mshe, umtole ze tabu izo udjele ya zaye. Haina ulo na tabu ya maesha, umtole maesha madziro ya umnike za kheri. Ye wandzo ya hundre lodgement, udjele ya hundre lodgement iyo, ye wandzo ya hundre haina mdzima ndasi wangale ze haja zahe, urinike sontsi piya ze haja zahatru. إن الله بالإجابة جدير, Mnyezi Mungu wende mwinyi udjibu na kapvatsi zihushindao. Urinike ze rahma zahaho ze ntsihu 10 zinu. Urinike ze rahma zahaho, urinike ye maghfira yahaho, urinike ye sitara yahaho, urinike she irumbi shahaho, urinike kabuli ze dua, uritiye nvu rishinde rifunge tumu za sunna, uritiye nvu tsena ze ntsihu zinu risome Qur'ani ha windji, uritiye nvu tsena rishinde ritowe swadaka zindji ze ntsihu zinu, urinike ne ze mwaye za ushinda ritowe ze swadaka, risaidiye wawade, zirewe maskini, risaidiye misihi, risaidiye ndrongo ndjema. Uritiye na nvu tsena na jitihadi ya ushinda ridomba ze dua ne ze takbiri. Hauka rangu leo ze takbiri sa zandisa, rangu ye maharibi ya leo, yapvo ze takbiri zandisa. Uridjaaliye rido uvumbuwa hakuu ya Rabbal Alamina ze ntsihu zinu. Uridjaaliye rike na mwata rifunge usiku wa Arafa, urisamihe madhambi yahatru ze ntsihu zinu, urirehuri no mndro. Ridje riswali idi djo uka kheri na baraka, uribuliye mariziki, rishinde rihundre zinyama, ridje ritsindze magondzi, ze mbe, ze mbuzi, piya urinike mariziki ya uridje ritsindze. Ye zinyama izo ya Rabbal Alamina, rile rinike mamaskini ne, rinike ne mafukara, rinike majirani, uribuliye ze mwaye, urinike umri mwindji, uriletsize umuri, urinike kheri na bahati ndjema, uridjaaliye rike wandru wa mbepvoni ya Rabbal Alamina, urisamihi rasi ro wadzadze hatru, ro baba hatru, ro wana, ro wandru washe, urisamihi si nawe madhambi yahatru, usamihi si rilo na mo, usamihi no wahafa ya Rabbal Alamina. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا ذا الفضل والإحسان، يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu wa Islam, ngaridjo handisa ye Fatiha apvasa yinu. Mdjoka leo usiku wa samedi, wendji wo kwashindi wadunga en direct. Sha karidjadjo djuwa rarantsi yapvira. Mdjoka leo samedi, wendji wo ka harumwa ze ambiance zahawo, ka harumwa ze mashuhuli, waka harumwa ze mbiwi ne ze twarabu na izo piya. Leo samedi, owasaya watswenda harumwa ze twarabu izo, wopveza walala, madama wakenda hazini ye semeni kamili, maudu kwana kahenda, leo wopveza walala na kabula, wapveze wasiuha, sha sisi karidjadjuwa rapveza ralala na kabula, wala karidjadjo djuwa ripveze risiuhe, wala karidjadjo djuwa rihafilihe na ndrongo zindrwadji, wala karidjadjo djuwa rifanye ye Fatiha yinu pvo mtsana, ngaridjo hifanya apvasa yinu, ngaridjo handisa ye Fatiha apvasa yinu, harimwa quelques secondes pvanu, na wana dakika pvanu, ritsoandisa ye Fatiha yaheze ntsihu 10 nyitukufu razandisa usiku wa leo. Mwenyezi Mungu arinike bahati, yarinike utukufu waheze ntsihu zinu, haizo yapvo raha redja ndjia. Raha redja ndisa ye barnamaji nyi mdjihundrao YouTube, wasa ngamdjihundrao Facebook, wasa ngamdjihundrao harimwa ze televizio zahanyu, wasa ngamdjihundrao harimwa ze radio zahanyu, humalahoni, raha redja ndisa ye Fatiha, ngaridjo utrendeza ndrongo mbili, basi, apvasa yinu, au rambe ndrongo ndraru, on va commencer trois choses. Ngeri ndjio harimwa ye Fatiha, pvala rika utia ze nia, halafu ngapvo ze nia zahanyu zasa tsena na zidiwaza, ngamdjo utia ze nia zahanyu, tsisa tsitia ze nia zahatru zontsi pia, sha haina na diwaza, ngamdjo urudi mtie, Mwenyezi Mungu ngumwishiyoni, ngummononi, ngudjuo ze haja zahanyu. Apvasa raha redja ndisa ila Fatiha, ridjoka hitowa pvasa bo watukufu. Baanda pvo, ridje riwaswili rileze mbapvi ntiti, même 10 minutes au 20 minutes, yahusu ze ntsihu zinu. ridjo heleza mbapvi titi harimwa hadisi au aya za Qur'ani uhusu ze ntsihu zinu, raha redjadja harimwa ze aya izo, zidjo urenga dakika ntsashi, tsi daka zindji, uka leo uri ho mwandisa, uka reka ulinde magharibi yandjiye o mahala piya. Yaani ngodjo ka ze ntsi za shiarabu, apvasa ngwaona ndrongoo za 23 heures na minuit. Mdjo ka wandru walo Saudia, na djau, na Qatar, na iho, no wandru walo Komori, wo déjà ndrongoo masihu hakuu, déjà wandru ngwao ndrongoo za minuit na 1 heure du matin, na iho, wandru wasa ngwalala wasiuhe, sha karidjadjo djuwa riyandise darasa, wakati riko uyandisa pvo djioni, 18 heures, 19 heures, rikandza rilinde o walio Farantsa piya, ye magharibi yandjiye, walo Marseille, walo Paris, walo Bordeaux, walo Nice, ili rindjiye zila ntsihu 10 sontsi piya. Iyo nde maana ra retard e fatiha yinu, mrati djo shanga bo fundi ngasi masihu hakuu, ngamdjo ka ngasi masihu sha inu chance, inu bahati, karina udjuwa rutsoreza rilale, lazima rika ulinda, sha inu tsi ndo wakati wahe darasa, e darasa si ufanya na kabula, maudu waridjo ufanya na kabula, uka ngarandzo profiter mitsana yaheze ntsihu 10 nyi tukufu, sha leo nde masihu ya mwando. Yapvo karina udjuwa rutsu ya rantsi ya pvire djau yendzayo, lazima riya profiter e magharibi yandjiye, rike sûr uka sontsi piya, walo Europa, walo Afrika, walo Arabuni, risa rindjiya oharimwa zila ntsihu nyi tukufu. Apvasa inu ngaridjo utowa ila fatiha, bismillahir rahmanir rahim. Ha utowe fatiha, na mnisamihi randise ndrongoo ndraru, ridjo utowe fatiha apvasa. Fundi, pveza utowe fatiha, ngaridjo andise fatiha apvasa sha na randise ndrongoo ndraru. Première chose, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiya, "Fadhkurullaha," na rivumbuwe Mnyezi Mungu hakuu ze ntsihu zinu. Pvahe Mtrume alayhi salatu wassalamu harambiya ze 10 jours zinu eka zidja, harambiya rifanye windji wa udjana takbir, na udjana tahmid, na udjana tahlil. Yaani, rambe alhamdulillahi zindji, rambe Allahu akbar zindji, rambe la ilaha illallahu zindji. Mtrume salama nde hamba ze ntsihu zinu rizambe makalima yao hakuu, ili Mungu arinike ze kheri ne ze baraka. Yapvo apvasa ngaritrendezao zila Mtrume yahamba rizifanye ze ntsihu 10 zinu, ngerindjiye oharimwa e fatiha. Ngaridjo ka utowa fatiha, bole, apvasa inu dua yatru sontsi piya, haina mndru kudjo ka utazenia zahahe, sha ngarandisao zila Mtrume hamba rizifanye, yapvo apvasa ngarandisao e makalima yao randzi, ridjane ze takbir, zila zahe idi, zo handisa rangu leo, ewa, zo handisa leo, zo kazilindi hata ntsu ya idi. Ze takbiri, zo handisa rangu nde magharibi ya leo, hata mpaka nde quatrième jour, eka risa riswali idi, ze trois jours zambwao ayamu tashriq, idjo uhisabu lanswiri, eka riswali idi, risi ucontinuer trois jours zasaya zambwao ayamu tashriq, hata troisième jour, ande quatrième jour ne ntsu ya idi, ridje riziye ze takbiri pvo lanswiri. Yapvo rangu leo magharibi, ze takbiri zandisa, ngandzo mahala hona ndo djana ze takbiri, eka mndru ngo ndziani, nge hazini, ze takbiri zo mndru ndo djana izo, yapvo apvasa ze ndrongoo ndraru, ritrende urandise, apvasa inu, ili ridjo uomba Mungu yarinike za kheri, ili ridjo uomba Mungu yarinike za baraka, ili ridjo uomba Mungu yarinike unono, ridjo uomba Mungu yarinike maesha mema, ridjo uomba Mungu yarinike bahati ndjema. Yapvo emba ndrongoo ya mwando ritrendeo rifanye, nda ze ndrongoo ndraru zinu. E ya mwando ngaridjanao ze takbiri, yapvo apvasa haina mndru na partager video haraka, hakuu, upartager video inu hakuu, uombe Mungu, utiye nia, Mnyezi Mungu aunike za kheri, yaunike za baraka, apvasa inu ngaridjo partager video, rindjiye oharimwa ila fatiha, ridjo ka hitowa, randise ze ndrongoo ndraru zinu, ika risa rizitimizi harimwa 5 minutes à 6 minutes, au 10 minutes, ritimizi ze ndrongoo ndraru zinu, rindjiye oharimwa ze dua zahatru na ila fatiha, ridjo ka hitowa, rendeleye nizo ikao ndo ridjo ka heleza. Yapvo apvasa ngamdjo ndjuliza bo fundi, sa ngasi tayari, bala tsika utrende nitiye nia, pvanu mdo tiye nia, ngamono ze j'aime zanyu zandiso ndjia, apvo ça veut dire wandru ngwao tayari, randise ila fatiha, randise ze habari, haina tsuwa hiya partage, za partage, uka inu dua, mndru partage hakuu ngasi harimwa dua, tsi bahi ngasi harimwa ze ntsu 10, yapvo tso djibiwa utsi partage ho ntsini mwa 10, yaani tso tiye nia ze ntsu zo 10, upartage 10 fois, au plus ya yapvo sha utsi partage ho ntsini mwa 10, utiye nia eka ngodjo shinda, eka ngodjo shinda, eka kuna ushinda, kapvatsi tabu tso dunge dua. Sha eka ngodjo shinda, partage 10, Mnyezi Mungu adjaaliye uka haina partage ndzima apvo, ikane usiku ndzima apvo, heze baraka, uka e darasa inu, ne dua inu, Mnyezi Mungu adjaaliye ze 10 jours zinu, urinike za kheri, urinike za baraka, upartage 10 fois, au plus ya yapvo, ili Mungu yarinike za kheri ne za baraka. Bismillahi, ngarandisao ila fatiha. narandise ze takbiri, sontsi pia ngaridjo pvoshelea ze takbiri, ikao rambilwa rizandise rangu leo pvo maharibi. Ngarandisao ze takbiri izo, na mdjo pvoshelea, harimwa ulime, ne commentaire, ne j'aime, ngarandisao ze takbiri randzi, sontsi pia randise ze takbiri ridjo pvoshelea. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Naripvoshelee ze takbiri zo randzi watukufu, hauka maharibi ya sandjia, leo wandru wandisa ze takbiri. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Bismillahi, apvasa inu, eya pvili ngaridjo hamba, Subhanallahi, walhamdulillahi, wala ilaha illa Allahu, wallahu akbaru, wala hawla wala quwwata illa billah. Ngasina ndrongoo ndraru randzao rizifanye, ikao rambilwa rizambe hakuu ze 10 jours zinu, yapvo ngarizifanyao randzi, izo rambiwa, o wakati uwo, rindjiye oharimwa e Fatiha yahatru sontsi piya, ridjoka upvaha sontsi piya, Mngu yaribuliye za kheri ze ntsihu kume ze. Bismillahi, apvasa ngaridjao sontsi piya, apvaha ngaridjanao ye Subhanallahi, walhamdulillahi, wala ilaha illa Allahu, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Ngaridjana yo hakuu, harimwa ulime, ze commentaire, ye j'aime, apvaha le kalima ndilo ngaridjana lo hakuu, hakuu, hakuu. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا